Biathlam 2 hme 1 in 7 tiang, Biathlam ngan 2 hme 1 in 7. A tlangpi Efesa khua Khrihfabu sinah biacahmi. Efesa khua i ummi Khrihfabu vancungmi sinah hitihin va ṭial tuah: A orhlei kut in arfi pasarih aa put i sui mei vannak pasarih hna lakah aa chokmi bia cu hi a si. Na tuahmi kha ka hngalh ko. Zeitluk in dah naa zuam le zeitluk in dah lungsau in na um kha ka hngalh. Miṭhalo na in khawh hna lonak kha ka hngalh i lamkaltu an si na loin lamkaltu kan si aa timi hna kha na hneksak hna le milih an si na hliah khawh hna ka hngalh. Na lung a sau, keimah ruangah harnak na in i na lung a dong lo. Sihmanhsehlaw ka lung na si lonak a um. Cucu hmasa i na rak ka dawt bantuk khan na ka daw ti lo. Zeitluk niam i na tlak cang kha philh hlah. Na sualnak kha mertak hna law hmasa i na rak tuah tawnmi kha tuah ṭhan hna. Na sualnak kha na mertak hna lo ahcun ka ra lai i na meivannak kha a umnak hmun in ka ṭhial lai. Sihmanhsehlaw hi ṭhatnak hi na ngei, cucu Nicholas zultu pawl nih an tuahmi kha keimah nih ka huat tluk tein na huat ve. Hna na ngei ahcun Thlarau nih Khrihfabu hna sinah a chimmi bia hi ngai ko u. Teitu a simi cu Pathian dum chung i a ummi nunnak thingkung theitlai einak nawl kha ka pek hna lai, a ti. Cathiang thluachuah a kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Deuteronomy a ngan pariat khi kan rel si ahcun Moses nih ramcar kum 40 chungah a rak chuahpimi hna kha Pathian nih a thah dih hna i kha i lampi a chuakmi hna lawng le Joshua le Caleb lawng kha kamhmi ram chungah a lut dingmi an si tikah Moses nih a phan cemmi cu Bawipa nih kum 40 chung an nu le an pa a rak cawnpiakmi hna vialte le Bawipa nih khuaruahhar a tuahmi vialte kha hi chanthar hna nih hin an philh sual lai ti a phan cemmi a si. A phan bantuk tein an luh taktak tikah an philh viar i Bawipa nih a donghnak ahcun ramdang tiang a kuat phahnak hna kha an si. Zumtu kan ca a biapi cemmi cu Bawipa nih a kan dawtnak, Bawipa nih kan ca i a tuahmi i chinchiah, i chinchiah philh lo kha si. Philh lo. Kan chim lengmang tawn. Malaysia kan phak, Guam kan um lio, Kawlram kan um hika zong kan phak hlan i Bawipa kan dawtnak, Bawipa sin thla kan camnak, interview kan tuahnak te ah zeitluk dah Bawipa nih lam kan hruai, lampi kan ratnak ah Bawipa nih zeitluk dah a kan kilven timi vialte kha ko mi tampi cu kan philh cang cu. Kan rak rat ka i bia kan phak lo, a duh bak lomi pawl kha nihin ni ahcun kum khat chung bia kan phak lo zong a zei poi ti lomi kan tam tuk cang. Sa i chinchiah lo, philh hlah. Mi tampi kan philh cang cu tu hi. Ṭih a nung tuk. Kan Khrihfabu zong cu kan si. Member 335 umnak ah mino pazita hla kan cawn. Upa pazita pum ah kan chuak. Kan fale pazita sa school phan. Thlacamnak pazita kan phan. Mino ka rak hui hlan lio zong ah hin kan phak a phak mino phak ka te ka rak lak tawn hna i an phak kai mino zeimaw cu an fel ngai. Natein um i rian ten van tlai. Motor te van cawk ahcun an phone zong chawnh khawh a si ti lo. An phak kai Pathian an dawtnak kha an philh dih cang. Kan phak kai Pathian cung kan i lawmhnak kan philh dih cang hna nulepa hna. Kan um sau deuhdeuh, nunzia kan thiam deuhdeuh, kan khir deuhdeuh, kan caan zong kan khir deuhdeuh, kan chawva zong kan khir deuhdeuh. Pastor te zong zei kan rel lo chin lengmang cang hna. Efesa pawl bantuk kan si sual nakhnga lo Jesuh Khrih nih ralrin a kan pek. Bawipa an dawtnak philh sual cicit lai ci. Philh sual cicit lai ci. Moses zong nih Pathian mi hna kha le cahmi hna cu nan philh sual cicit ahcun nan cungah hi pawl a tlung lai hi tiah a ti. Cucaah nihin ni ah hin i ruat tuah. Na rak phak kai Bawipa cung nai lawmhnak kha nihin ni a tlau sual maw? Biakinn pumh hna hi option panga hrawng na i a panga nak na chiahmi sual maw? Mino pawl zong ka ti tawn hna. Biakinn rat hi option pali panga na chiah i panga nak na chiah si cun sorry bak si. Ka hawile he appointment kan nei. Cuka kala kha kala ti van i chiah i cu pawl an tlamtlin lo hnu lawng ah biakinn panh kan ruah si si ahcun Pathian a lawm hnga maw? Nulepa hna, nizan hrawnghrang ah thaizing hi thil ma ka suk hnga, bazar ma kai hnga, biaknak kal hnga ti hrawnghrang nai ruah si si ahcun biakinn phak hna option lawng ah a chia cang mi si si ahcun aw zeitluk fa kan dah kan tlak ti kan i theih bak. Johan pakhat 30 khua 21 hlei nga Jesuh Khrih nih a zultu hna Andrew le Peter siseh cun 21 chung zongah Peter a halmi cu a si. Zeidah nan kawl? Johan pakhat 39 zeidah nan kawl tiah ti hna cu Jesuh Khrih an zulh cu cun Jesuh Khrih ai mer le zeidah nan kawl? A chim duhmi cu keimah ah hin zei khi dah nan duh setset ai? Nan ca i kan tuahpiak khawhmi hna kha nan duh si lo, keimah hi dah nan ka dawt? Keimah hi nan ka duhmi si maw ti kha Jesuh Khrih nih a halmi hna a si. Kan tuahpiak hna lai dingmi nak nakin le keimah nih thluachuah ka hon phurhmi nak nan keimah hi nan ka duh a hau ti ka chim duhmi a si. Peter zong sinah a donghnak timi cu a rian a ṭhing i kir tikah Peter, hi vialte hna nak na ka daw deuh maw tiah ti peng ko cu. Kan dawt ko Bawipa, na ka dawt ahcun mei va tuah. Sa Pathian kan rak dawtnak hmasa kan dawtnak kha tuah kan kalpi tu tiang tu tiang hi teh cu kan i tlaih peng maw? Philippi Khrihfabu sinah Paul nih timi cu Pathian nan dawtnak kha nikhat hnu nikhat in a ṭhan nakhnga ti kha thla campiak hna si. Minung hi kan duhmi in kan hruai ko cu, kan dawtmi in kan hruai ko cu, kan thinlung a latu bik in kan hruai ko cu. Capo nga chim tawn ka tanval lio ah kan nu hi Dallas ah ummi si, nazi hlei li mawng si. Na belte in ka dawt tuk le ka duh tuk caah nazi hlei li motor mawng kha ka ka zenh hrim lo cu. Rianṭuan zei ruangah dah OT nai hnek khawh peng? Na duh caah sa ko si te. A herh ka herh in ti na ti ko lai. Na herh mi zong cu um ko lai sihmanhsehlaw na duhmi pei maw tel ve ko kha. Kan duhnak ah cun Kawl holh zong ti kho. La ching in ni le rat thuam ah cun nai te. Rat duh lo cun hlat pi ti peng pe maw si ko cu. Biak an zong rat thuam lo cun hlat tuk si te. Ca kan thinlung a uktu, kan nunnak a kan dawt cemmi kha nifatin te a kan mawngtu si. Ca Jesuh Khrih nih a duhmi cu a zeidang a si lo, keimah i pakhatnak ka cheu. Nang ka dawtnak ding te kha thaizing zongah zor hlei hlah seh. Hmai kum zongah zor hlei hlah seh. Kum hra hnu zongah zor hlei hlah seh. A ngaingai ti ahcun Paul thlacamnak bantukin a ṭhan chin lengmang ding tu kha si lehlam cu. Atu cu zeidah si? Kan dawtnak kha zor chin lengmang. American nunphung kan thiam chin lengmang. Chaw le va kan dawi chin lengmang. I dinh zia kan thiam chin lengmang. Volunteer nak nakin rianṭuan tu pei um ko cu ti kan thiam chin lengmang. Kan dawtnak kan thinlung hi a dai chin lengmang, a kik a thun cang khal te lai. Atu ca ṭialnak hna zong hi Efesa khuami si. Atu ahcun kha lio ah Khrihfa lawngte na khahnak kha tu cun Muslim ram ah cang. Zakhat ah 99 Muslim biakinn zong hmuh khawh si ti. Geneva zong kan kal. A hlan lio ah zeitluk in dah Khrihfabu an rak ṭhawn i an khua chung i an khua chung i misual deuh pawl hna hmanh kha an rak ṭhawl hna i culocule thil thuam dang na hrukter hna i cutluk i a rak tangmi hmanh kha nihin chun ahcun an tlau chin lengmang cang. Kum 400 500 hnu cun cu bantuk i Pathian a rak ṭanhmi hna hmanh kum 400 kum 500 hnu an tlau si ahcun nannih kannih pawl Laimi Biakinn rat hmanh kum hra kan um rih lo nain option a chiami pawl hi kum 50 kan ngu hnga maw ti ka ruah a ka ruahter tuk cu. Na mei in ka thial lai timi hi a kan thial piak taktak ti lai ti ka phan cu. Tuni rami vialte hna cu kan philh lo dingmi kan duh piak hna. Ngaihchih haumi ngai chih usih. Pathian na dawt taktak si si ahcun na dawt tak si a duhnak tu hin na ui hrimhrim lai lo. Nai harh hrimhrim lai lo. Zeizong vialte khua na khan tu zong amah khan na rawih peng ko lai. Kha kan caan cang sama vial.